N'wananga a ti dirowi, hi ti tlanga hi ti 1 0 1. Ha, na kaneta. Ha, na kaneta. Yeah, hi le ka G1 Solima ka channel mi ri na wa n'wina the one and only G1 Solima kam ni kona namuntlha hi nexe a ni rhumisangi kwala ka YouTube Ngoveni Nancy na mi vona mi khoma ku ni tsake njhani boti wa mina wa original ni kha ni tsakela ku mi vona live boti wa mina i genius happy. Mavasanyeleti na mbona na n'wina Clinton Nyati va ku we are here. Walter Baloyi va ku hello. Salpichauke, well done Ngwenya, very well done Ngwenya, but we are still waiting for Vilavila and his interviews, or his interview must be more than 10 minutes please. Hey Botrich, comment ya n'wi le ku ndzi tsutsumeleni. Richard Manyike va ku a hi tleli or a ni ku miri a hi tleleni. G1 the king of Tsonga music, Prince RK the ultimate, ta vuya mus i mani lava nge ta vuya mus Cross Makhuvela. A ni hi suka swin'we le hi Cross Makhuvela, hi ba xi December va ri tinqambi ti performa ti nga yimi, se hi ba xi December mara laha hi tela ku lunghisanyana swilo. A ni mi tala ku vula ti-complain ni nga ri kona. Se ni kona ni lava mi byela straight ku mi ri problem ya n'wina yini. Botsoli mi byela Skhiza ku ni va rhandza ni nga pimi i Ngoveni Nancy. No, okay. Bongani Floyd, let's share so that we can have more views. I mihleketo ya kahle ngopfu yaleyo ya ku a hi xirhini ku hi nga hungasi hi ri hexe hi mi yingiserile hi ri la Sunnyside i mpfuni xiviti. This man is multi-talented. Ebot Prince se yo favor munhu leyi ni twa ku nandzika hi chief. A ni lavi ku misa na episode na yin'we. Leswi mi nga swi tsala laha bot Samuel Ringani swa ku mi twa ku nandzika hi chief, a ni ku mi lava ku vulavula hi chiefs amper ni jump comment ya n'wina ntsongo ku mi lava ku vulavula hi chiefs. G1 Genius, Bongani Floyd Maboti, va ku ni kombela Mafenya Brothers, Vuloyi i Mona part 2. Ni mi vona masiku hinkwawo mi tshama mi kha mi yi kombela n'wina. Hi na problem ya ku na drive yin'wanyana a ku ri yo leyi a yi khomi swi swa muti, so drive liya yi vuyi yi fayeka, so ti-movie leti mi ti vonaka hi kha hi mi komba to se ho famba hi kombela, so a hi se yi kuma Mafenya, a hi se yi kuma Vuloyi i Mona part 2 na part 3 na Mafenya Brothers part 3 na part 6. I ti-movie leti hi xotaka hi tona, mara immediately hi ti kuma, mi nga vileli, mi ta tikuma maboti. Hi va hi kha hi tekela nhlokweni comment ya n'wina, ivi ta ti-comments ta leswa YouTube ni ti tekela nhlokweni ngopfu, a ni lolohi na ku reply ka tona hi mhaka ku na swi tiva ku na vanhu va order. A ni ku hi kombela. Okay, va ku Diledi Genius, Khensani Lucet na Khensa sis Khensani ma ta ku la ka channel ya hina, loko ni kha ni cheka ti-gender ku hi supportiwa ngopfu hi vanhu va njhani, ni kuma ku vanhu va xisati a va talangi, ti-percent ti le hansi, so na khensa loko ni vona vanhu va kha va endla leswi. Na Lady Samosa, from day one ni ri na n'wina, still today ni kwala, from Mfundhisi Tshika Swidyoho. Na khensa hi Mfundhisi Tshika Swidyoho. I just hope ku entirhweni a va nga ta kwatela ku data ya vona yi le ku moxekeni. Na swi vona vonelo leri ra n'wina na khomentele leri ku i Wi-Fi ya ntirho leyi. I mani un'wana ha mo ka mi nga yi rhandzi Chiefs na hi Ntsako Xivambu? Na yi rhandza, mara ni lava ku vulavula hi yona. Minjhani hi botsoni? Ni pfukini hi ngo vona Nkanelo Pride. Xivundza, oh, Xivuri Mpanyaza va ku dyiwa ni ngwenya na tala hi yona. Vincent Jabulani na mbona. Selby Chauke hi kona na vutlhari a va kona ka interview. Xin'wana xi endlaku ku nkarhi wun'wanyana mi kuma ku swilo swi hlwela hambi mi kha mi va kombela vanhu i ku mi va hi va hi nga ri ndhawu yin'we na vona vanhu lava mi va kombelaka, mi kuma ku ve le kule swinene, so hi boheka ku yimela ku va rhanga va akusuhani na laha hi va ku hi ri kona. So na ya vutlhari hi va hi notile, hi tekele enhlokweni, u ta va kona vutlhari. Maboti na xo vhele xi vulavula hi yena xi ku Vutlhari Baloyi a kona ka Mafenya Brothers 12 ke ya u kona ka Mafenya Brothers 12. Kumbe ni mi tlangisela yona Mafenya Brothers 12 hi hungasa hi yona, mi swi vona njhani hikuva mi ti nyiki nkarhi wa ku mi ta viewer live stream lexiwani xa ka YouTube? Hi G1, mina ni lava album ya this year na switori hinkwaswo, ngopfungopfu liya ya ku humelela. I Hlayisani Maxava va lava a mi vulangi ku mi tshama kwihi bo Hlayisani, so ni nge koti ku swi tiva ku mi lava mi ri tlhelo rihi. Twanani, reason kulu kumbe xikongomelo nkulu swilo leswi swi vonaka ku laveri i swipayisisi lava va tivaka swirho swa vanhu, se mo ni tumbeta swipayisisi. Reason ya ku ni ta lawani i ku ni lava ku hi mi tisa ti-complain leti kotaka ku hlamuleka, ni kota ku mi byela ku why swilo hi swi endlisa leswi, why swilo hi swi endla so. Se hi chuka hi ni lava ku hi. A ni mina loko ni kha ni endla swilo la ka YouTube ni va ni kha ni endlela n'wina as ti-fans ta mina, permit ti-fans ta mina, kumbe mi nga ri aware, ni va ni kha ni endlela n'wina as ti-fans ta mina. So ni lava ku mi ni byela ku mi xota ngopfu yini, mi lava ni tata ngopfu yini, mi lava ni hunguta yini, sweswo swa ku taniya, ku endlela ku ri next time ku na ti-interviews ta ku tala ngopfu ti nga ta nghena kusukela kwala ka weekend ku ya ka vhiki leriya. Ku ta nghena, sometimes ku ta nghena tinharhu hi siku rin'we. Ni i ku na ti-interviews leti a ti endliwi khale, ma swi vona, so hi endlela ku ti hatla ti huma ku swi hela leswiya swa khale, hi ta kota ku sungula swilo swintshwa. Se swilo swintshwa leswi a hi swi sunguleni ni ri na n'wina vayingiseri. Mi lava hi famba ngopfu hi xitayela xihi? Mi lava hi tata ngopfu yini? Mi lava ni mi endlela ngopfu yini? Se a hi tweni, tiyiselani focus he G1. Ti-talents ta nyuwani ti kona ka Mafenya Brothers na ti kona ti-talent ta nyuwani. Tiyiselani focus, ku na Monica Gezi loyi a tlangaka a ri Mhana Xiluva i new talent. Ku na Hundzukani Baloyi la a tlangaka ku ri Mafemani, i new talent. Who else? Yeah, u nga ku hi teto timbirhi ntsena, unless loko no va ni endli mistake. Hitler Makamu ya Botsoli daka hina ya ingaku ma ha hi phamerisa swona leswi mi nga swi tshembisisa swona. From Mzamani Hitler Makamu kwala Midlands kaya, hi le ka Josefa va ka hina lava. A swo boha ni yi hlaya liya comment. Swi nga koteka ku mi acta swin'we siku rin'wana? I Mateka ntsena mi vula na mani? Mateka ntsena ku ni acta na mani? A mi xi vekanga ka swi swa n'wina. Naledi Samosa, ku ya hi mina, so far mi le ka level ya right, a mi siyangi nchumu endzhaku and a mi rhangisangi nchumu. You are simply on point. Na khensa swinene, ene na n'wina mi na channel ne. Loko mi za mi commenta swa positive mi ri na channel, i vumunhu, humanity. Na khensa hi mfundhisi tshika swidyoho. Mini Shota Mafenya Brothers in Action 12 eMabunda HV channel. Okay, Mafenya Brothers in Action 12, reason ya ku yi va na delay nyana i ku a yi humi ka platform yin'we ya YouTube. Ani leyi i okay, mo ni mi hlamusela ke. Ani leyi i channel ya mina, i channel ya mina ni ri one, a hi ya hina hinkwenu as group ya Mafenya Brothers. So loko yi rhanga yi huma la, yi nge se huma hi ti-DVD, swi va swi nga ri nawini i ku yi nga se kumeka hi ti-DVD. So siku yi nga ta uploadiwa la, i siku ku nga ta va na ti-DVD ti kha ti kumeka, ku endlela ku nga vi na lava va va ku va saleli ndzhaku, hi mhaka ku na ti-customer ta hina tin'wanyana besides n'wina laha, ku nga lava va ku vona va prefera ngopfu leswiya swa ti-DVD. So na vona va faneke va yi kuma hi nkarhi wun'we, yi nga rhangi laha yi huma moya. So mi ta hi khomela swinene, yi ta huma xikan'we. Sorry ku ba mavoko, marhasa na swi tiva microphone ya mina yi ti-micro ma ti vona musi le ndzhaku. A ni tivi loko ku ri ku mi kota ku vona swa le ndzhaku na, mara loko ku ri ku ma kota ku swi vona, ku na microphone senior or hi hala xa bayizanyana hi hala. So ku na microphone ya rhasa nyana microphone ya kona, so mi ta ni khomela nyana loko ni pfa ni tlepa mavoko. A na ha ku mara yi faneke yi huma xikan'we DVD liya. So hi swo swi endlaku ku swi delay nyana i ku a yi humi la ka YouTube ntsena. Mandla gingirikani hi G1, mi ngetela ti-video letiya mi kha mi cina. Ti ni khome kahle ngopfu. Mi nga rivali cinelo leriya ro tswapula, va vula leswa swa ku teka tintiho u susa. Okay, a endleni so hi Botmandla, vanhu a va yi ka music video luwa wa mina, va ya ka 2 minutes 8 seconds, va vona leswi Mandla Gingirikani va swi vulaka ku swi va khomi kahle. He G1, mi nga yimbelela line yin'we ya maska da ya maska ya boha daba. A ni tivi kahle nghoma liya. Reason i mhaka ya ku ni endli na ku ka ha ku cinciwa ti-level, ma vona, loko ku vuyiwa ka level, u nga ku hi loko kusukiwa ka level 4 ku yiwa ka level 3, hi ku u nga ku hi kona ni nga vuya ko kaya mina. So loko se ni fika ni yi endla, se sweswi ni vona nga ku swa hundzeriwa swilo leswi swa corona, se ni hatla ni yi humesa, mara a ni nge se yi twa kahle ku yi fambela kwihi, mara vhiki leri taku swo boha. Okay, xin'wana ne ni lava ku hamba ni endla ti-live la ka YouTube. Ta Facebook se ti kume siku i Wednesday. Ni byeleni ku hi rihi siku leri mi nga ta va mi ri free, ku ni nga vi ni ri one la ni kha ni phuntaphunta, mi twa ku nga ku na n'wina mi ta va mi kha mi kuma nkarhi wa ku ni viewer, ene hi nkarhi muni. Hey DJ Nsovo Music Productions, Master G1 i genius, ti-video ta n'wina ti basile, khomisani sweswo. Ni mi rhandza ngopfu n'wina hi DJ Nsovo, ma swi tiva no ka ni nga tiku ma swi tiva ku why ni mi rhandza na, mara ku na mi rhandza, ma no tshemba ku ma swi tiva. Ya Botsoli i yinhla kusuka la ka Malamulele kwala ti na tsaka loko ni mi vona mi vulavula na khensa yinhla. Nkateko Vukeya va ku Friday night, ni tshemba ku swa Friday night, sesi, kumbe hi sesi boti Nkateko Vukeya, mi hlamula leswiya swa ku ti-live ti nga va rini ne Friday and Saturday. Ni kombe siku rin'we, sesi Nyeleti Trust Mavasa, ku laveka siku rin'we ntsena. Leon Tsani, any day between Monday to Thursday. Nkarhi muni, bot Leon, ku endlela ku hi ta kota ku va sure ku va ku ri swilo leswi hi swi tivaka ku hi lo twanana, ku nga vi na laha nga ta va kha gungula. Every day we free, G1 i vulani Makhuvela. Ntiyiso, too much multi-talented Botsoni. Wow. Masingita Maswanganyi, 10 p.m. is the right time to do live, especially Fridays. But Masingita, ni sure ku mi vula sweswi ka ha ri ku na lockdown ne, because loko se lockdown yi herile, ni ta sala ni ri one, vanhu va yi kwalomo hi ti-Fridays hi 10, ni ta tlhela ni mi tsundzuxa ni ku se ni one Monday after 7 i Cross Makhuvela. I mani un'wana ni n'wi vonaka la? Ntwanano Chavalala va ku Friday 10 p.m. na yi sapota na mina, va yima na Bud Masingita. Benedict Chauke, every Friday from 8 o'clock until late. Leya Benedict Chauke a hi khomaniseni na liya ya Bud Masingita, hi swi teka ku se ku na vanhu vanharhu va lava ku ya Friday hi 10, hambileswi vo va nge te hi 8, hi ku ve te till late, a ho sungula hi late liya va nge te till yona. Thursday 9:30 before hi ya ka Friday, hikuva hi Friday hina hi lava ku nwa. Ma swi vona leswi a ni swi vula ku ni ta sala ni ri nexe. Vanhu va ya kwala i Xumani Mathava Mathavati, a ni tivi loko ni xi hlaye kahle xivongo xa n'wina, ni pronounce njhona, ni twa hi Mathavati. Sunday hi 7 p.m. i Mario. Mateka ntsena nkarhi ku nga va 10 o'clock hi Friday. Yi ta za yi pasa ya Friday la, ni vona yi ri ku dodeleni. Dumisani Mashimzi, Friday 10 p.m. Maboti, Friday 10 p.m. Nkateko Vuke, Friday ya n'wina. U nga ku leswaku mi vula masiku swi rivele, swi mi rivati ku mi vula ku mi lava ku vona hi kha hi endla yini la ka channel ne, mi nga swi rivali na swona. Hi makamu hi Sunday va hi ri free mara mi blind he G1 ni mi rhandza ku tlula nsati wa mina i user Chauke loko squeezer yo swi twa ne yi ta minya. Nkateko Pride va ku Friday night hi 10 pm. Ni kombe ku yi pfala ya ku hi nga hamba hi endla rini ti-live shows swi languteka nga ku ya bot Masingita ya ku Friday night 10 pm ya pasa. No ka ni nga tivi mi swi vona njhani van'we van'wanyana ku na laha kwataka i ncini swin'wana mi tsakelaka ku ni mi tisela swona because van'wani ku na nkarhi wun'wanyana wa Peter Magolongondlo ne a hi veketela ti episode ta Peter Magolongondlo ti ta hi layini ti tele swinene vana va complain a masiku hinkwayo hi tshama hi kha hi vona munhu wun'we Peter Magolongondlo wa masiku hinkwawo mhani a vuyi ni ta vuya vhiki leri taku loko ku cinciwe Peter Magolongondlo. Sweswi hi endla ku vanhu va cincana ku lowu a nga laveki magolongondlo a kuma Soli Makamu mundzuku loyi a nga laveki Soli Makamu a kuma Xilondamali mundlwana la nga laveki Xilondamali a kuma Cynthia Mafenya rini vanhu va ri ta hlwela ku jika ti tlhelela le ka loko se ti ya vuya ka episode liya ya ku sungula va rivele ku kambe mani vhiki leri nga hala a vulavula yini sa ha swi tivi hi mi nyika hi layini kumbe tlovatlova or ku humelela yini na. Please create an Instagram account i ntiyiso. Why? Phela mina swilo swo tala ni teka nkarhi ku ni swi create ni fanekele ni va ni reason ngopfu. Kasi Mafenya Brothers ya yi kuma rini Mafenya Brothers 12 ka YouTube hi G1 i Gwazman Magwazunda ni sure ku i timhaka ta ku va ha ku fika. A ni kha ni ku loko hi heta ku bula la ni ta yi delete video leyi mara ni ta yi tshikanyana ku lava swi nga va hundza swin'wanyana va kota ku swi twa ku a hi hlamuli hi ku yini ala masunguleni. Mabute a ku talking from Mozambique, Gaza province wa ku tiva ke nda ku tiva papai ka Gaza nda ku tiva ndi na ku pfa ndi ta ndzi ta jika kokoloko. Na khensa Maboti byelana lavan'wanyani va province ya wena ya ka Gaza mi subscribe channel ya mina yi kota ku kula mi ta ni dyondzisa na Xiputukezi ni ta kota ku bulisana na n'wina hi xona hi nkarhi lowu taka. My suggestion is to give limelight to the forgotten Tsonga artists and interview them. You can also interview the upcoming artists in order to balance things. That's my second opinion. Lava va nga rivaliwa but Masingita ni kombela mi nyika xikombiso ku fana na mani swa endleka mi kuma ku hi n'wi mi nga va rivala van'wani va ha va tsundzuka mara ni nyikeni nyana example ya vanharhu hi kota ku twisisa ku hi lava iTunes i bot Peter yeleyo ene yi tikomba yi bohanini tsale leri ra ku hi la iTunes ene ivi ko va hava munhu laha a yi ta va yi tsale ku n'wi byeleni ku hi lava iTunes se yi boheka ku swi vula hi yoxe. Mahlori Fortune Manganyi ni kombela namba yo order swikipa please. Okay na ha mi lavela yona a ni yi tivi hi nhloko hi Fortune. Khomani xo tsala na n'wi phela ni hlaka n'wana na nkarhi wa ku repeat 076 in Ntokoto Clothing 076 no sungurisa a hi 076 ya mbirhi swi endleka ni tsala ti 06 ti 076 timbirhi na sungurisa 076 1406 330 076 1406 330 i nambara ya loko mi lava ku order mpahla hambi u nga ha ri swikipa. Swikipa ntsena. Mahlori Fortune, tshemba ku mi hlamulekile. RP Kelly, hi khensile. Mi nga rivali ku uploada xitori lexiya xa ku khomiwa ka n'wina, phela mi siye na ti-question. Ya, ni ta mi hetisela xona, ni kombela ku mi hetisela xona vhiki leri taka. Ni vuyi ni va na challenge ya ku studio xa mina xi tirha swo tala, xi tirha swo tala, se sometimes mi kuma ku na ha ri ku endleni swilo swi boha ku endliwa swin'wana. So laya siku leriya ni ri ku endleni ka ti-recordings ta switori leswiya, swi bohi ku hi vuya hi recorda swin'wana swa word of God, so ni boheka ku tsema ni nga ha ti hetangi ti-recordings letiya. So ni kombela ku mi rhikhodela tona after weekend, because hi weekend leyi ni ta va ni ri busy nyana, ma vo. Mandla Gingirika xi ku this guy is funny. Loko ku ri ku mbula mina hi boti Mandla, machansa. Tiyiselani Ivan, Wi-Fi ya le Turfloop University yi approvile mintirho ya n'wina. Botsole, I love your videos. Ku na nenge wun'wani a mi wu ba ka maska ya boha, ni mi bela wona sweswi. Okay, happy happy va ku sanitizer wena muprofita, u tshika ku bayiza. Cross Makhuvele, mina timbyana tingani sweswi? A ni na timbyana, ni na mbyana yin'we. Reason ya ku ni va ni ri na mbyana i mhaka ya ku papa mi a va ri na timbyana tin'wana, so swi endli ku ni kula ni tolovele mbyana. Ene sometimes swi fana na vanhu va le Mozambique, mi nga va mi kha mi va tekisa swin'wana loko mi nge se tshama mi ya Mozambique, mara loko wo ya etindhawini ta ku fana na letiya, u fika u vo malwandla lama va nga na mona, u vona mahanyelo ya vona, swa endleka u vuya u va rhandza ku hindza na vona vinyi. So swi fana na loko u kha u tshama na timbyana, u hetelela u vona ku mbyana yi tlharihi ku fika kwihi, u kota ku swi twisisa ku xi lexi a ni fanekele ni xi khipa hi mhaka ku xi tlharihini. Ti va ti tlharihini timbyana leti mi ni vonaka ni va ni ri na tona. That's why ni nga mind na ku ti nghenisa xitorini, ti ka ti nga dyi nyama, ti swi tiva ku a ku dyiwi nyama, hi le ku acteni sweswiwani. So ni na yin'we mbyana. Ku hlamula xivutiso lexiya, mbyana yi tlharihini swinene, no ka ni nga tivi ku hi mhaka ya ku a ni mina ni va ni ri Joni, ene yo yi va yisele kaya. Loko se sometimes ni vuya ni kha ni suka Joni, na ti vutisa loko ni vuya ku mara mbyana leyi loko yi ta yi ni tsakerini, yi va yi kha yi ku hi loyi mani, hi ku obvious a yi swi tivi ku hi misoli. Okay, a hi tshikeni sweswo swa timbyana. Ni a no hlamula mi hi zalu. Movie yi huma rini? I Desire Fernandez. Mi repeata video leyi loko yi hela, ne mi ta yi kuma nhlamulo. Joke liya mi nga yi nyamalani comment liya, ene a yi okay. Joke liya mi nga loko mi ya ka ti-audition, mi nga yi ba loko mi ya ka ti-audition ta ka SABC, yi ri yini vhele? Ka Facebook page ya G1 Soli Makamu ku na live video yin'wana ya mina ya ku sungula ku endla live video, a ni tshame ndzeni ka movha. Live video ya kona, loko ni nga endli mistake, a ni mbale xikipa xa red, yi nga na ti-viewers ta ku talo na ti-comments ta ku talo. Le amakumu le ka video liya, le makumu kum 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 le, yi kona joke ya kona. Mi ya viewer video liya. Hi kombela Navilavila a hetisa a xitori xa yena, a hi siye ampfhukeni. I Maboti, e Maboti xa karata yo. Wi-Fi ya le Wits ya approva, i Mpho Mahlake. Na khensa swinene. Swi nandziha njhani ku voniwa hi machudeni? Phela machudeni mo ma nga khoma tiko, a ni ve ri vantshwa hi vona va nga khoma tiko, kumbe mi lecture ra Didalani Mpho no mi sukela. He Botsoli, ni kombela mi producer album ya Boti Dumisani loko ku ri va ta ya mahlweni va humesa. Ku va producer a ni nge swi koti. Nkarhi wun'wanyana swilo swi ya hi ku munhu u swi tiva ku fika kwihi. Swi tshama swi vuriwa hi Mandla Gingirikani leswiwani ku va ku. Xi ku moni xi vula xona. Xi ku xa languta ku munhu u kuli ku fika kwihi hi tlhelo ra technology before xi ni lava ku ringeta ku tshama xikarhi mara a ni swi tivi ku loko ni ri xikarhi loko ni tshinele sayiti rihi. Mandla xi ku xa languta ku munhu u kule ku fika kwihi hi sayiti ra technology xi kota ku n'wi interviewer hi swin'wana na swin'wana. So na mina ni vuye ni kuma ku na vanhu lava nga byela bo Dumisani ku ni va dyeli mali ya ku tala ngopfu ku va ni va endlele interview. So loko imagine loko se ko va ku ri album, mina ni lava ku mina ni lava ku basisiwa ku ri risimu. Okay, mina ni lava ku basisiwa risimu ku ri why va hi rhobe award va ka Munghana Lonene i Sidwell Chauke. A hi rhobiwangi award. Lexi nga humelela i ku lava a hi phikizana na vona va vote ku tlula hina. Ni a ni ta advise ku ivile hi nga vulavuli hi swona mara ku mi basisa a ku na laha hi nga rhobiwa unless loko ku ri ku n'wina bot Sydney mina proof ya ku hambana na leyi yi tiviwaka hi lava ve le xitichini na mina. Nkuna ve ri how does one donate to the channel? Eish, Nkuna ni kombela mi teka email ya mina na mi ta ni emailela kona. I marito man'wani ma nkoka ngopfu lamawani. Yi ri email ya mina makamusoli G1. Ni kombela ku mi tsalela yona ehansi mi kota ku yi vona. I marito ma nkoka ngopfu. Loko ni sungula ku endla swa ti live stream, i ti small letters hinkwato leti tin'wani bayizi ni ti tsala ti kula mara mi fanekele mi tsala hi letitsongo ntsena. G1 at hi leyi. A ni tivi loko ri ku yi ngo ganama la ka camera. Okay, yi nge ganami, yi nge ganami. Makamusoli G1 at gmail.com. Makamusoli G1 at gmail.com. I email ya mina ni kombela mi emailela kona hi ta yi chuka kahle. Swi kahle ngopfu loko vanhu va decide ku donate. A na ha mi byela ku ri loko ni sungula ku endla ti live stream a ni streama hi sorry ku rhasisa xitsalo ni rivele ku ni te ku na microphone liya yi teka ngopfu. Loko na ha ku sungula ku endla ti live stream a ni endla hi computer liya yi nga le ka room liya yin'wanyana le ndzhaku ka mina. So a ku ri leyi ni rhekhodaka yona loko ni rhekhoda vanhu swa music. Mara sweswi ni le ka room yin'wana la ni nga kona a hi kona halaya ni rhekhodela ko swa music. Ko va ku ni one la ni nga kona se swi lo setiwa swilo leswi a ni ta mi tlakulela ni mi humela ni nghena halaya mi vona ku i studio swimbirhi se. So le reason leyi nga endla ku se studio swi va swi ri swimbirhi i ku na munhu misa un'wanyana va nge i Chester valandzeri wa Dam Chest Computing a nga ni nyikela hi computer. A ni ri na ti-computer timbirhi mina before a ye a ni nyikela. So liya yin'wana ya vumbirhi a yi bawa swinene a mi ta mi kha mi yi twa sweswi yi ka ene ku va yi rendara xilo ne. A ni ta suka la ni ya ka Malamulele ni tlhela ni vuya ni kuma ku CD ko yi nge 66% loko ni ri ku yi beneni. Miza luya a decide ku ni xavela computer yintshwa. Computer ya kona yi tlhela yi va na ti-RAM ta le henhla. Ni lo yi tingetela hi mhaka ku vhele ni lava xipidi lexiya xa ku hlamarisa. Se hi yona ni nga ku mi streameleni hi yona sweswi. So lava va ku fana na Na tatani kona a va ni emaileli ka makamusolig1@gmail.com. Na kwala UJ ya pfumela i Nhlayiseko Timos, Hlayisani Misava. Wi-Fi ya le UJ na yona ya approve. Mi nga vuyeli Joni mi nga tisangi Dr Thomas Chauke eka channel, please, emahlori. Ani okay, mi pfa mi gungula loko ta va yini. Ni na ku navela ku acta na wena G1 i rifuwo. Xi tlhe xi yi tsala ko talo comment ya xona ku na loko u hupa liya yo sungula, u va u voni yin'wanyana. Ey, maboti xa karhata sweswi xi ri xi lava ku acta ka Mafenya Brothers. Hi ta bula, maboti. Wi-Fi ya le Stellenbosch ya pfumela. Oh, tatani kona mi le kule. Hey, yee, n'wina hi ta bula hi email n'wina, a ku na problem. Leswin'wana hi ta nyikana kwele ka email. Kasi n'wina mi le Limpopo kumbe Gauteng sweswi? I Cross Makhuvela, no lava ku biwa na ni Mpumalanga, mara loko a mu lo ni byela reason, a ni ta mi byela kahle ku ni le kwihi. Wi-Fi ya le University ya Limpopo ya approve, e Bruce Mathonsi. USB ya n'wina ke a ni va twisisi ku va lava ku vula yini. Loko munhu a lava ku joyina eka Mafenya Brothers, u endla njhani? I Selby Chauke. Sweswiwani a ku joyiniwi hi bot Selby, ku tele ngopfu. Na vo vinyi laha ka Mafenya Brothers se vo cincana swa ku ka action leyi ku va na lava vanhu, ka action leyi ku va na lava vanhu, ka action leyi ku va na lava vanhu. So mi kuma ku a ku se va na space, mara hi ta tivisa loko spaces ta va kona. Desire Fernandez, Nelson Mandela University approves. Hi stream hi ri kona kwala Doomfontein UJ campus, i Clinton Masingita lava. Mahlori Shadrack he Botsol, ni mi rhandza ngopfu. Hey, na mi rhandza na mina, Mahlori. I wish siku rin'wanyana hi nga va swin'we. Na Wi-Fi ya le University ya Pitori ya approve. Mintirho ya n'wina ka ha ri mfundhisi, tshika swidyoho. Mfundhisi, tshika swidyoho. Nelson Mandela University a ma ha ri ku mi byeleni ku mi lava hi shape yini musi. Lexi mi xi twaku ku mihiza loyi wa xi xotisa. Sefako Makgatho Health Science University approves. I Nhlayisani, i Nhlayisi Lighten na cancer swinene. Happy, happy xi ku Wi-Fi ya le University ya Limpopo ya pfumela. Lexi xa commenta a swi kohli ku hi yona himpela la xi nga ta kona, xi nga ta kaya kona ne xi ta miyelela final, ene swi ta nyika vusiwana. Mativa maboti xi le ku hlupheni ka genius ya mina. Hey, mara a ngo hlupha, u mi rhandza hi G1, i Gwazman Magwazunta. Hayi, na khensa ku va mi kha mi swi vo ku xa karhata xo va ku hlupheni. A ni mi te hi nkarhi lowu bo Dumisani Baloyi mi ku a ni fanele ni vuli ntiyiso, a ni tivi ntiyiso wa ku a mi vula ku wihi, mara mo ni sweswi ni vula ntiyiso ka maboti. Maboti xi le ku hlupheni. Mina ni kona ku vutisa xitori lexi mi nga xi acta a Thembisa Sidibeng, ku ri a xi se huma na ku endleke yini hi xona a Sidibeng? Kambe hi kwini acte switori swo talanyana a Thembisa, se a ni nkarhi wun'wanyana mi ngo vona ku xa mahlweni, mi kha mi swi teka nga ku ha swi tiva ku laha hi le kwihi, laha hi le kwihi, laha hi le kwihi, kasi munhu a nge le ku swi tiveni ku u le kwihi ndhawu yaleyo a nga ka yona. But what I know i ku switori leswi ni nga swi acta xin'we. A xa ha humangi mhaka ya ku va loyi a xi create-ile a vuyi a lova before xi release-iwa, so xi vheta xi helela moyeni. Kona a ni act-a ni ri boso nyana, a ni karhata karhata nyana, ku ri ti movie te ta swibamu na ta swa romance nyana. A ni pfa ni romance. Ni tsundzuka kun'wanyana a ni act-a na sesi yin'wanyana, so a hi fanekele hi act-a hi ri ka bed nyana, ma vo. So ni kha ni yi khomakhoma, u nga ri loko se ni yi khomakhomini laha, a yi nga ha titwi ku yi le kwihi, mhaka ku a ni sometimes loko mi heta ku xuta ma swa pfumeleriwa ku mi ku haya hi ya vona nyana leswiya a hi ri ku swi xuteni. Se mi kuma ku loko mi hi kha hi vona laha, ku komba ku a yi nga ha titwi swo tala, se a yo swi hlamala loko yi swi vona laha ka video ku xi kasi mi kha mi navela mi susa nuna wa mi u ta kwala. Sweswo swa ku taniya se i xin'wana xa ku kombeta ku ni na swikili ka ku acta. Okay, G1 yana le mahlweni na ti-live videos, hi nga se hambana na Wi-Fi ya le university. I Nkateko Vukeya. Mi ha mi ni tweli phela, mi ya ni le university, a ni se ni fanele ni tirhisa ya Ntokoto Studio, so swa hluphanyana. Hi Botsoli, mi sapota team yihi ka PSL? I Nkateko Khubai. Ni sapota Sundowns loko se ti hlayiwa ti ri 16, mara loko ni ri hala kaya ni na second option leyi ku nga Black Leopards, mara team ya mina i Mamelodi Sundowns. G1 nhlayiseko, a ni tiku mi hleka yini. God bless you, G1. Mi hi nyika tinghoma hi Dumisani Mashimbyi, mavizweni wa Dumisani Baloyi. Okay, xin'wana ni nga xi laviku ku xi va kona ka channel ya hina hileswiya swa ku hi yimela Jojo Maluleke a lwa na Dr Thomas Chauke. Se hi ta vulavula hi swona leswiya swo taniya, a hi endli. Approve a email ya wena hi yoho ke makamusoli g1@gmail.com. E hi yona, hi mabuti, hi yona yeleyo. Xa karhata mabuti. A ni fiki makumu ka ti-comments laha, se ni le ku gonyeni, ni kha ni lava leti ni nga ti jumpa, hi mhaka nkarhi wun'wani loko ni kha ni vulavula tin'wani ti va kha ti ni hundza. Richard Manyike, ni ta za ni koka mpama. A ni hi ba phela khale, sweswi no va hava wa ku ringeta hi yena, mara u nga ku boti Richard se swi ta za swi fikelela. Ha mi rhandza kusukela a Mozambique. Emani luya u nyamalalini na hala ku ni hlaya comment ya yena. Hi loyi ni nga kota ku n'wi vuyisa, i Leo Mbowene, a ku ha mi rhandza kusukela Mozambique, what a wonderful live interview, ni ri kwala University ya Limpopo. Epi xo vuyelela vuyelela, xi twa Wi-Fi. Mikhenso Glen, G1 Genius swa straight na mfeva. Ebotsoli i Glen Makhuvela. Hi bo Glen, hamba mi nga vulangi i Glen Makhuvela, a ni yi tsalini laya. Leswiya swi fita loko ku ri ku mi kha mi fana na mfundhisi tshika xidyoho, yi nga tsala ku naledi hi ko mi nga ti hlamuselaku los kakakaka. Mi ni endlele madyambu lamanene hi ku kaneta via ni tirha kona a University of Pretoria. Oh, mi tirha kona ha, na mi twisisa hi tshika swidyoho. A ni ku mi ri mi xichudeni, ni ku ha. Nkateko Vukeya wa hemba, a wu le university, i User Chauke. But User, ha khensa, a hi ri ku hembeliweni, a hi ri hava munhu wa ku hi susa mihlolo. Hi khensile ku mi ta hi la mi ta ku hi kona. Ni rhandza vanhu va so mi va ku pota loko munhu a ri ku hembeni. Hi saleriwe hi 15 minutes ku hi hambana ne, so a ni tivi ka 15 minutes leyi mi va mi kha mi ni byela ku i ncini. Phela loko mi nga vuli nchumu, swi ri mi ri channel yi right, mi lava hi keep-a up xitandati lexi hi nga ka xona. Tivuxo Chauke, hi xona xexo. That girl i Luska. A ni tivi vo hlamula munhu kumbe va na mina na. Loko ho cinca hi nga onha swi right hinkwaswo cross Makhuvela. Mchana u le ka level ya le henhla too much. Jonathan JT, na khensa swinene malume. Lockdown a yi mi khomi kahle he bo G1 na Mkhava, mara hi dyile genius i xivuri Mpyanyaza. Kulani Clive Mabasa, a mi tleli G1 mata mi swi ba nga ku n'we mi le ku hanyanye, n'we byi phahini la mi nga ko ku ri ku na n'wina mi le ku hanyanyeni. Mahlori Shadrack eBotsoni, ma hi hungasa hi ri kwala Sandton, ve ri Sandton or Sandton or Sandton. Discovery Wi-Fi ya kona ya pfumela. Hey, ni mi landzelela kusukela aMaputo. Okay, vo vuyelela leyo. Na xona xi na ni kombela mi uploadela na tamajojo tinsimu la ka channel ya. Ma swi tiva ku tinsimu nkarhi wun'wanyana ti delayiwa hi yini? Hi mhaka ya ku ti nghena ti tele, ene mi kuma ku ti pfala video leyi hi va ku hi vekelini xa nkarhi wolowo. Mara mi nga chavi, ti le ku teni, ene ta majojo nga ku ti ta nghena hi ku landzelelana ti-page letiya hi ku ti ri tinharhu hinkwato hi ku ya hi schedule ya mina. Hi ku vete hi nga ha vuli ku ve ri loko u kha u lava ku vula schedule, u ku schedule, loko wo za ku ske a wa ha vuli swona. Se hi ku ya hi schedule ya mina, hi ti-3 i mundzuku, ti-3 hi 6 o'clock ku ta nghena tinsimu ta, a na ha swi tivi ta mani, no hleketelela ku ti nga ti ri ta Mafenya Brothers, loko ku ri ku a hi ta HIV Markets oh kumbe HIV Markets page 6, loko ni nga endli mistake. So endzhaku ka swona ku na Tshami Xirinda, va ta va ku ta nghena interview ya vona hi Friday. Ku na Mandla Gingirikani, ku ta nghena interview ya vona. Se ko se ku nga ta nghena tinsimu ta majojo, hi leswi swi nga xedurisiwa swona sweswo, swi ready swi leswi ni vulavulaka hi swona. Tiyiselani Ivan Botsoli, loko hi hlangana na n'wina lomu maxopeni ha chava ku mi approacha, mativa mi va mi ri serious. Na sweswi ni serious. Hi tiyiselani Ivan, ko va ku a ni swi tivi ku serious mi byi vona njhani. Na humbuta nxoko a vulavula ku na hubuta. Oh, i Nyeleti Trust Mabasa valava a ni hlaya vona. Ni na xikombelo leyo, comment ya n'we ya tsutsuma la, a na ha yi voni ene yi ni lahlekelini, ku ri a na ha lava ku twa ku mi ri mi na xikombelo xa yini. Yi fambini comment ya n'wina. Hey G1, you got talent, bra. Okay, a va rhandzi hi vana ma tiva ku a ni swi tivi ku why space lexi ni vonaka ka xona ti-comments xitsongo ngopfu. Se loko ni ku na pressa ta tsutsuma, loko xi ku ni ku na pressa ta tsutsuma, ene ku ri ku na nkarhi wu le ku tsutsumeni phela. Sweswi hi na 48 minutes hi ri live, se ma swi vona ku nkarhi wu ta hi siya. Ri vone ngoma luleke Botsoli, ni mi twa kahle hi network ya Rain, ni ri kwala University of Pretoria. I Mayedi, i Mayedi or i Mayedi moro i Mayedi. Kulan Clive Mabasa, I'm in Cape Town. Ya xi le kule. Botsoli, ni mi hindi ko tala mi tshama mi eish, ni na problem ya xibokisana lexi. Ni nga endla njhani ku mi xi vona? Mara xibokisana lexi, ni na problem ya xibokisana lexi ni vonaku ka xona ti-comments xitsongo. Se loko ni mi hundzi ko tala mi tshama mi visinganini, i nga ri mi dyohele munhu na chuwa ku mi xeweta. Okay, a ni swi komba no biha. Ni lava ku ringeta ku mi xutela ni ta mi komba njhani picture ya kona. Ni lava ku ringeta ku mi xutela mi vona ku screen xa mina xi tshame njhani la, or kumbe ni mi endlela selfie, mi kota ku vona. Se ti-comments ta n'wina ti pfa ti ni tsutsumela, mi nga ni teki somehow ku tin'wani ndzo ka ndzi nga lavi ku ti hlaya mama. A ni tivi loko mi kota ku swi vona ku leswi ni mi kombaka swona o, kambe ni fanele ni mi komba mi swi vona kwale escreenini. Ene plus laha ku na tivoni, mi nge koti ku swi vona leswi ni swi vonaka ku laha ku na tivoni. Setup ya kona hi liya, mara leswi a ni lava ku mi komba swona i ku wa xi ni bayizisa. Okay, loko ni lava ku mi komba screen lexi ni vonaka xo ti-comments hi lexi, mara ni koti ku mi komba xona kwaleno. A ni fanele ni tina xivoni loko a ni swi tivini ku na n'wi mi lava ngo ku vona. Mara lexi a ni lava ku mi provhela xona i ku screen xa mina xi xitsongo laha ni swi vonaka kona. So a va mi rhandzi va ri karhi va subscribe. Selby Chauke i ntiyiso ngopfu walowo ku na ri na, I think it's 37% ku fikela sweswi yi nga ku voneni ka ti-video ta mina yi nge se subscribe. A ni swi tivi ku nga va ku ri yini va xotaku xona ku va subscribe. Ni lava ku nwanyana mati na mi ta ni khomela, ni kombela ku nghena nyana makete na vuya sweswi. Soli Makamo, Body G1, Dileti Genius. Hi le ka G1 Soli Makamu channel, mi ri na wa n'wina, the one and only G1 Soli Makamu. Ni nga kahle kahle ni nga ti fanisa na Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo a tlanga bolo, kambe u dume misava hinkwayo. Ni ngo nyiko kahle kahle emisaveni. Wanuna wa 27 wa malembe hi vukhale a khomiwa endzhaku ka loko a hehliwa hi nandzu wa ku pfinya, ku dlaya ni ku panga a hlomile. Ku leswi ni swi twaku ka boti la mi nge swi twisisi, a ni swi tiva ni va hlamule kahle kumbe njhani. A tifemeni to karhi laha ni tirha kona a ni ri munhu wa ku yiva. Ya swi vona ngwenya ku ni ansarini je. A ni ri bari kahle kahle ka nkarhi wolowo. Sweswiwani a na ha ri bari, nkarhi wa na ni nge se jola, se a hi sweswi ni jolaku. Then mina ni va byela ni ku na mina na sungula ku swi twa swilo leswi. U na girlfriend? Na yona na tona. Okay, ma swi twa ku bodzo na ti-girlfriend. Na sweswi na ha ya ku mahlweni, a ni se tshika, ko va ti-marketing ta masiku lawa. Mina ni tsala na hi bomo and a ni ri pregnant hi n'wana wa mina wa first born. Hi xitalo malume va laha swilo swi famba hi ndlela ya vona. Kahle kahle malume va hleketa ku everything it's about vona. No ka ni nga catangi hi ku vona ku eyi loko u cata ku swa hluphanyana, a mi tshami nkarhi wo leha. Mbedwa wa mina wo sungula, ni nga ku sorry ka loyi kumbe a nga ta twa nga ku wa yena mbedwa wa kona lowu ni nga ta wu vula. Ti-product letiwani hi leti ku na jesi leyi ni nga yi mbala na a ku yi endla sweswiwani. Leyiwani hi mina G1 Soli Makamu channel. Susan channel boti, mi vula vito ra n'wina. Okay. Ni nge chuzi sweswo mfo, vanhu va ni advisile ku ri mistake leyi ni yi endlaku i ku ni ku xavelela loko ku ta dropa. Se sweswi loko u lava ku ta dropa ni dropini misa loyi. Se munhu loyi mi nga jola na yena nkarhi wo leha ku nga ku ri vona mhamkhari vhele? Hayi, mani mkhari va ta sweswi. Dileti Genius, Body G1. Ya, ni vuyini mati lama ni nge te ni ya ku manweni, ni vuyi na mona, ni vona u nga ri. Swi ta ni hlupha ku ni nga tlhe ni tlhelela se ni tshemba ku a swi nge bihisi video musi. A yi serious leyi video. So ni ta kombela ku ma veka la tlhelo ka mina ku ma nga vi ma ri kule ngopfu na mina ku in case ni tlhela ni ma lava siku rin'wana or nkarhi wun'wanyana. Body G1, I'm in Cape Town, na ku rhandza, I'm from Mozambique, Jade, valava Dilan, hey, xivongo xa vo xa tsandzanyana. Ni na xikombelo ka Botsoli kusukela kolo Mozambique, i Leo. A mi xi vulangi xikombelo xa kona mos. A mi fanele mi byerini ku xikombelo xa yini. Hey G1, I'm a graphic designer. I am willing to design any graphic work for Ntokoto for free. Ni kombela ku mi tsalela email ya mina i Mahlori Fortune. Ni kombela ku yi type kunene this time ku mi ta yi kuma kwala ka ti-comments, makamusolig1@gmail.com. Mo ni tlhela ni mi tsalela na yin'wana ya xipherwheel, yona va ri i makamusoli@gmail.com. Yeah. Ti tele nyana ni nga na tona ti email address, mara te timbirhi hi tona ni nga sure ku ni nga kota ku swi kuma loko mo ni sendela ka swona. Wes Baloyi i Kulani Mabasa Clive. Baloyi va tirha a Thembisa, va kumeka Thembisa full time in case mi va lava. Mina I'm happy with everything mi xi endlaku, hi khensa na channel yi endla ku hi mi tiva kahle hina ti-fans ta n'wina. Keep up the good work. I Ivan Macheke va lava, na khensa swinene. Jamusi Sithole va ku bot G1, why mi nga posti episode ya Vutlhari Makamu? Ni kombela mi loko hi heta la mi rewinda video leyi mi ya sungurisa ni swi hlamurini sweswo. G1 channel la Mamelodi mi rhandzekini, i Bernard Ngoveni va lava, na khensa swinene. Ndozi Ntokozo Gumede, va rhabi message wa vona and sure ka va binhlamba se vanhu va ku hayi hayi se aza a ta rhaba loko yi nga ri serious mo hi tlela i Selby Chauke. Hayi ta vonana bo Selby, ivile hi ku ya hi nkarhi lowu ni wu pimini yi sele na 2 minutes. Ni kombela u uploada song leyi ya ku wanuna na mfana swi hambanile. Hey maboti, hayi hayi hayi. I'm streaming from N'waxinyamani. I've subscribed. I Kevin Faith va lava, na khensa swinene kusuka laha ka N'waxinyamani. Butsoli, how old are you? Ni wa 1984 hi ti 11 ta October hi George. A ku ri wa mune hi seventeen past twelve. Ni na xikombelo ka Butsoli. Okay, ni hlayini liya ni comment. Swi nga va kha swi vula ku hi fika makumu leswi. Ka ti-interview ku xota Fred Ball, a va kombela ku va va kona. Fred Ball a hi timhaka ta ku vo ka va nga ri kona, i timhaka ta ku va kumeka Rustenburg, so hi yimela va vuya kusuhi. Mo ni dima rivoni leri ni vona something loko ri ku a ri le ku ni onhaleni. A ni tivi loko na ha ta vonaka kahle. Fred Ball i timhaka ta ku ve le Rustenburg, so hi yimela va vuya a Rustenburg va kota ku ta va ta hi chumbutela swa site ra vona na Mafenya Brothers. So mi nga worry. Un'wana na un'wana munhu loyi mu n'wi tivaka ka Mafenya Brothers a nga va kona ka Mafenya Brothers 6 ku ta haleni amaheteleleni. U nga ku light liya a yi tisi difference mo ni yi light. Mu n'wi tivaka a nga va kona u ta va kona ka ti-interviews ta Mafenya Brothers. It's just a matter of time. Mhaka van'wani va ri kule swo lava ku hela swa ha nandzika na i mfundhisi Thikazi Dyo yi kha yi twa Wi-Fi ya le Pitori a university mara yo yi ri le gate-ini G1 hi le ku mi le ku endleni ka yini hi le ku khomekeni kahle hi mintirho ya n'wina leyinene Kaizen Bennett valava na khensa swinene bot Kaizen. Tell us something ku na kereke leyi mi yi rhangelaku or ku va mi ri na position eka kereke yo karhi hikuva ku na swivulavula mi bayizi la ku mi nga swi vuli swivulavula swa kona Butselbi mara a ku na kereke leyi ni yi rhangelaka mina no va mungheni wa kereke a ni kona na le ka worship team ni hala ntshungwini ni munhu ntsena a kerekeni so ni kombe mi ni typela swivulavula swa kona ni nge se famba awara se yi fikini ene hi yo a hi te hi ta streama yona se mi ri yini ka ti-interview ku xota Fred Balo okay ni hlayini liyani you are highly talented Mr. G1 I salute you i brilliant Hlungwani na mina na mi saluta ku va mi ti nyike nkarhi mi khomisa sweswo but so track liya mi bini ya ku maska ya boha va vula nghoma yin'wanyana swa endleka van'wanyana mi nge se va na nkateko wa ku hlangana na yona mo ni mi tlangelanyana yona for okay mo ni mi tlangela part ya ku sungula loko ri cinca ni ta vuya ka n'wina. Kaya ani ku tivi na le handle ni chava ntungu hi tiva musoko ani tshame kaya yo ani ku vonangi handle ni chava ntungu hi luzi na mintirho hi mhaka wona hi hlongoriwile hi mhaka ntungu hi feli hi maxaka hi mhaka wona emadoda se hi luzi na vanghana hi mhaka ntungu ma. Vativi va sayense ti hlanganile tinhloko va tsandzekile Jehovha u kwatile va hlanganise tinhloko va hlulekile ma leswo thochiwa magomo a hi swona va nga vulaka nhlavutelo lete ku na vuvabyi byi nga ta tata misava hi minkarhi ya makumu mimfumo ya pfukelana hi valava vo China ku lwiwa na Amerika. Yeah, hi rona rinsimu ra kona rero ra lera va vulavula hi rona va nge i kambe mi te yini rinsimu leri maska ya boha i rinsimu leri ri kona kwala ka channel vo n'wina mi nge se hlanganaku na rona mo searcha ku G1 Solly Makamu maska ya boha mi ta hlangana na rona i rinsimu leri vanhu va nga kombisa ku ri tsakela swinene. Ene ku ri ku mina n'winyi a ni ri tekeli hansi, se ni za ni swi hleketa ku maybe hi leswi swi hi endlaku na hina as vatswari nkarhi wun'wanyani, ku mi kuma ku vana lava ku nga vo hi nga va tekeliwi enhlokweni hi vona va tivaka ngopfu swilo ene va kotaka ngopfu swilo nkarhi wun'wanyana, mara mi kuma ku hina a hi nga va tekeli enhlokweni. So hi rin'wana ra tinsimu leti a ni nga ti tekeli enhlokweni, mara ri nga fika ri tikomba ku va kahle swinene a matihlweni ma vanhu. So mi ta ni khomela loko ri pfa ri chaya. So lexi nga ku humeleleni, ni khensini ku va mi ni view-ini, no tshemba ku swilo hinkwaswo swi tshamisekile, ku za mi nga ri ku complain-eni, mi nga ri ku gunguleni. So hi ta yisa mahlweni swilo the way swi fambisaka xiswona. Na mina na khensa ku va ni ri ku support-iweni swinene. Nkarhi yin'wanyana na pfa ni cheka ti-channel tin'wanyana, mi kuma ku loko mi cheka va mi kombisa ku yi na 5 years yi ri kona, mara loko mi cheka ti-subscribers mi kuma ku ti ri 220, sweswiya swa ku taniya. So ku va mi kha mi ni sapota hi ndlela leyi mi ni sapotaka hi yona, no twa ni khensa Xikwembu, ni tlhela ni khensa na nkarhi wa n'wina wa ku mi ti nyiketa, ene a mo subscribe ntsena mi tlhela mi ya tshamela kule, ma vona hambi leswi ti-views ti nga se fika ku la mina ni ti lava kona. Because mi a ni langutela leswiya swa ku loko ku ri ku ni ri na, for example, 13,000 wa i ti-subscribers, swi komba ku a ku faneke ku va yo minimum loko hi ku video yi humini ya ha ku huma yi va yi ri na 13,000 wa vanhu, hi swi tiva ku hi lava va hina, ku nge se nghena lava va vonaka va nga subscribe-angi hi ndlela yaleyo. So a na ha ri na data, mina a ni tirhisi Wi-Fi. Action 12 se yi humile, Botsoli Mahlori Mhlanga a yi se huma, ni swi hlayini le masunguleni ma video. Munhu ku video leyi ni ta yi delete hi Friday, just ku lava va nga salela ndzhaku va kota ku va sala va catch up, va swi twa ku a hi bula yini le masunguleni. Lol, why long face when you play the guitar? I vulani Makhuvele leswiya? No actor ne, mara ku na vanhu lava va swi endlaku ka reality swilo leswiya swa ku va endla xikandza lexiya xa ku va xi frown. So mhaka liya ya Friday 10 p.m. yi sungula this coming Friday. This coming Friday i weekend liya ni ngete ni ta va ni ri busy too much, so hi ta tivisa ku swi ta sungula rini. Ernest Mavasa, ni ri kwala Phalaborwa. Mr Makamu, you must put more effort on, oh, you must put more effort on to your work. I love you, man. Xo ka va lava ku vula swona Maluleke Matimba. Mboweni Leo Mboweni u ri u lava ti-video ta Action 1 hi Botsoli. Action 1 yi kona, unless loko ku ri ku va lava hard copy ya DVD. Yi kona Action 1 la ka channel. Ko va ku a ni swi tivi ku ni nga kota ku hatla ni nghena na, mara yi kona. Vonani, loko mi nghena ka YouTube, ku ngheniwa njhani ka YouTube? Kasi loko mi nghena ka YouTube, mi ya ka G1 Solly Makamu channel, mo ya ka playlist ku swi ta va simple, then mi fika mi nghena laha ka movies. Yi kona laha ka ti-movies ka channel ya G1 Solly Makamu. Yi streamiwe live. Loko ku ri ku a mi lava ku yi cheka, yi kona kwala ka channel, va nga ti kumela yona. If ku nge vi Friday, a hi endleni mhaka ya Monday hi 10 p.m. A ya Friday yi pasini, ho ka hi nga tivi ku ku ta va Friday yi he. Mfundhisi tshika xidyoho, mina Botsoli na mi twisisa swinene. I Given Semosa valava Thembani Mathebula loyi i mona. Hi nga yi kuma kwihi he Botsoli? Ni swi hlamulini le masunguleni ma video. Njhahi movie? I happy. Vanhu va ka hina, to eat is to repeat. Ku dya i ku engeta. Ni khensi ngopfu support ya n'wina, rirhandzu ra n'wina, ku kurisiwa hi n'wina. Hi kula hi ri na valala, ene hi ta tshama hi ri na vona hi laha ku nga heriki. Van'wani hi va thumba kwala ku fambeni, mara loko mi kha mi hi sapota ne, mi endla ku hi tiya, hi swi tiva ku hambileswi hi zondiwaka, ku na vanhu vo karhi lava vo ku nga vo va hi rhandzaka. So i wa n'wina, the one and only G1 Solly Makamu ka G1 Solly Makamu channel. Ni kombela ku hlaya ti-comments ta 10 ta ku hetelela. Bana Joke Botsoni, Mahlori Mhlanga, nghenani ka kwala ka channel, mi ya ka playlist, mi ya la ku nga tsariwa ku comedy, mi ta kuma ti-jokes hi ku tala ka tona. Mandla Novela, hi tshiki no hlayela test G1 because I love the because I the love and support, oh, okay, because the love and support I have for you. Ni tshiki na ku hlaya because of the love and support I have for you. Rulani Mashele va ri mina mi ni vona ni mi vona ni ri Bloemfontein, ni lo yimela Action 12. I Rulani Mashele. Balan joke hi ta tlelo. I Shuman Mathavani, Selby Chauke, eka mina hi mina. Va ri eka mina hi mina ku humelela yini? Eka mina hi mina mi ta vuyela rini? If you don't mind, you can share. No, swa mina hi mina swi disturb nyana hi leswa swa coronavirus. So na vona lava mina ni nga hansi ka vona, ve le hansi ka van'wani, va fanele va yimela swi suka le henhla le, swi ta kha swi chika hi order yaliya. So na lava nga henhla ka mina, ni hleketa ku a ve se swi tiva, swi nga tivisiwa kahle hi xitichi leswiya. Ku khensa mina i Lunghani Arnold. Mi nga humi hi Botsoli hambi mo miyela. I happy a ni xo xi twa da xi twa Wi-Fi baby, ni tirhisa data. Hi kombela joke please, mi pfala hi yona, please. Na leyi hi leyi yi nga hemba yi ku yi le University ya Pretoria. G1, hi Matsongo ha kula hi, oh, hina Matsonga ha kula hi mhaka n'wina. Keep on doing good work. I Xitshembiso Bila, Musa Mthuke, G1 Solly Makamu, vanhu va talent. Mina se ni twa ndlala. I John Ramanzini. Na voneka Musa, hambi munhu a kha twa ndlala. Mo ni mi nyika 2 minutes liya, ni ta va ni stream 1 hour 15 minutes. Ni ku vona ni ri Limpopo a Mozambique, Limpopo River. I Mos Talent TV valava. Themba Bandi, posta loyi i Mona from Xikundu. Na ku rhandza Botsoli, good night. Good night Jose. Inkomo bot, i boti Hitler liya ya ka hina. Ni khensini. Ni huma yini? Okay, langani rinsimu leri mi lavaka ni huma hi rona ke? Mi nga tsakela ku ni huma hi rinsimu rihi? Vayingiseri va xitichi xa G1 Solly Makamu, langani rinsimu leri mi lavaka ku hi misiya hi rona, leri nga ta langiwa ka nharhu ni huma hi rona. Mi nga lava ku hi huma hi rinsimu rihi? Rin'wana na rin'wana ri mi ri twa ku nga ku mi lava rona, mo ni byela rona, ni kota ku huma hi rona. Mask ya boha, mask ya boha, se ya ku tleleni, mask ya boha, risk. Humani hi mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha. Swi languteka nga ku mask ya boha yi winini, hambileswi a ni believer ku hi mhaka ku se. Vanhu va yi vonini already, va nge hi lavi. Van'wani va ku risk ringtone ya gospel, mask ya boha, wanuna na mfana swi hambanile. Wanuna na mfana swi hambanile, mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha, mask ya boha. Yuza Chauke, u fanele ku dzahini wena or u kha u twa fole. Tshame kaya, a ni ku tivi na le handle, ni chava ntungu. Hi tiva musoko, a ni tshame kaya yo, a ni ku vonangi handle, ni chava ntungu. Hi luzi na mintirho hi mhaka wona, hi hlongoriwile hi mhaka ntungu, hi feli hi maxaka hi mhaka wona, hi madoda se hi luzi na vanghana hi mhaka ntungu. Ma. Ya mavhiki manharhu se hi tshame nhlongeni ku fana na le jele la hi nga kona. Hi voni mihlolo se ku ceriwa magoji wo fika miliyoni. Hi laha hi nga vona ku ri mali na yona a yi nge xavi rihanyo. Vativi va sayense ti hlanganile tinhloko va tsandzekile. Jehovah u kwatile va hlanganise tinhloko va hlulekile ma. Leswo thochiwa magomo a hi swona va nga vulaka nhlavutelo. Vete ku na vuvabyi byi nga ta tata misava hi minkarhi ya makumu. Mimfumo ya pfukelana hi valava vo China ku lwiwa na Amerika. Swakudya u zaminya u nyikile vakhanselara va teka va yisa kaya. Ku vitaniwa masocha ma suka enhoveni, hi sungula ku va vona va tata pato. Ku phela ku hava nyimpi ndhawu leyi manana, ku yo tala vuvabyi ku lava madokodela. Phela ku hava nyimpi mhani n'wina, ku yo tala vuvabyi ku lava madokodela. Vaprofeta va n'wina ve ri va vonile hi ntungu lowu. Xikwembu xi va byerile va lo miyela naswona kumbe va lo jumiwa ke. A va horisa ti-AIDS va tlakukisa swilema ve ri yini hi corona na. A va nge pfuxi munhu va tsandziwa hi vuvabyi ve ri yini hi corona na. Mi va byela ku ri mina ni ri va hlamba mavoko hi xisibi lexi. Mi va byela ku ri va sanitizer loko va lava ku hanya. Va nga humi kaya va nga mbalangi mask loko va lava ku hanya. Mara Jehovah na wena u hi provele poyindi phela hi pfaleki mahlo. Sanitizer wena muprofita u tshika ku bayiza. Vuvabyi leyi twini mara i mani a swi tiva ku mukhuhlwani. Loko va vulavula hi xivandzana Bibeleni i mani a swi tiva ku ri i mfumo. Loko va vulavula hi ti-666 hi leswi namuntlha va xuta gomo. Loko va vulavula hi ti-666 hi leswi namuntlha va xuta gomo. Mi nga tumbeteli vanhu va byeleni ntiyiso ku ri va sanitizer. Mi nga tumbeteli vanhu va byeleni ntiyiso ku ri maska ya boha. Ena yi lombaniwiku ni vona vo tala va cincana hi yona. Na n'wina maphorisa mi nga joki tigilafu mi khomela tilayisense. Tigilafu ta vona ta va hlayisa phorisa mara ti riska mina. U nga tikhomi tinhompfu, u nga tikhomi na nomo, a swo fana matihlo. Loko u yime na munhu u siya ena mitara mi nga khumbani khumbani. Timhaka to qavulana hi ta sala hi ti vona loko ku hundzi ntungu. Se va kayakaya varhangeri va hina va khoma lani va tshika. Va kombela ti-decision ka matiko ma le handle va khoma lani va tshika. Ku pfuleriwa byala ku nge se hela na n'hweti va khoma lani va tshika. A ku pfuleliwi fole a ku helangi na vhiki va khoma lani va tshika. Swikolo a swi pfurile a ku helangi na n'hweti va khoma lani va tshika. Va ku vanhu ka hinkwenu hi fanele hi ku testa va khoma lani va tshika. Se tikhiti ti herile ve ri ka ha testiwi va khoma lani va tshika. Se tikhiti ti herile ve ri ka ha testiwi va khoma lani va tshika.